Lap pules jeneng. Inggih, semeton Bali. Titiang tan sombong, uli Bangli sira sané wikan-wikan, luh Risti Rangjana. Niki wénten bangké mata durus pintonin. Wah, janger bangké mata. Sing Calonarang. Ada yang Calonarang. Wah, Déwa Ratu. Nggih. Aéng ramén kursiné no. Ah, penonton kelas VIP nénéané pang tawang ci. Mémé, bapa, dadong. Makejang uli Bangli. Uli Bangli né. Pang tawang ci liunan anak uli Bangli, 85% uli Bangli né. Oh. Ini bahaya. Oké, tepuk tangan nuwun sareng-sami. Rezekinya dilancarkan. Niki ada penonton yang tahu namanya seni budaya Bali. Seni budaya Bali. Nawang ajegang ané madan kén seni, kén budaya Bali. Sing cara ci. Oké. Utang luh kalau ke cariké utang luh. Maksud ci? Oh. Di bupati musuhan gini, gini. Gubernur, gubernur. Apa tadi? Pergub. Coba gubernur. Tentang sampah plastik. Oh, sampah plastik. Oh. Masyarakat tidak boleh belanja memakai tas kresek. Sing dadi. Oh, pasti sing dadi. No, sing dadi itu sing dadi ngaman plastik. Oh, sing dadi pipis kok. Wah. Mana? Pergub tuh tahun 97, 2019. Jani ada kayaknya Pergub 98, nomor 98 tahun 2020. Masyarakat yang mau sembahyang ke pura-pura besar, Pergub baru nih. Langsung anji sing nawang ki. Sing nawang nih. Cang malu nalo reno kan Pak Gubernur. Engkén isin Pergub itu. Wah, masyarakat yang mau sembahyang ke pura-pura besar tidak boleh memakai sandal. Adi sing bang memakai sandal, kebus batisé. Lewat jalan aspal, engkén sih. Maksudnya gini. Masalahnya dijo adi sing dadi nganggon sandal, mau bakti. Betara lukain ci nganggon sandal mau bakti. Adi bisa Betara lukain. Bunga anggon. Ke sandal penek kamu gitu. Wah. Sini. Dong gitu maksudnya dong. Jadi ada madan sanggar Maos pait. Maos pait. Apa artinya sanggar maos pait itu? Maos pait. Maos itu munyi. Pait. Pait itu pingit. Wih, dangat. Iya, nah, yang Bibihé né paling tenget di gumi né. Oh. Makané melah ngaba bibih, jelék raga ngaba bibih, musuh teka. Luung raga ngaba bibih, nyama braya kal bakar. Ini apa maksud sanggar ini? Yén orang di prajurit, prajurit berani mati tuh. Wih, serem udah gumi Bangli ini. Hah? Yén cang lén, apa? Cang sing sombong dibi, tepén nyoh ijang sing kéngkén. Oh, wah, bokok. Jadi tiang tan sombong di Bangli, sekan tepén nyoh ijang. Sing lo ki. Kéngkén sing. Maksud tepén nyoh kéngkén? Nyoh mau gigih. Sombong kini cari cang, kan? Uling semengan cang. Seret kadini jam 7, Pak. Jam 17 lemai jam kadini. Jam 7.30 mara pentas. Kar ngigel ya jani. Ya, kata caingan, cain kar ngigel, wé. Saya kira cimpok. Wah. Nas léak ci ya. Sing tawang ci rambut sedana né malinggih né. Macam ci rambut sedana, kéngkén yuk. Rambut sedana nini, Sang Hyang Rambut Sedana malinggih né. Asik yang ada unduk né madan bulu boneka. Bulu boneka, naon ci artin rambut sedana? Artin rambut sedana né? Rambut. Rambut. Bok. Bok. Sedana. Sedana. Sang Hyang Jinah. Sang Hyang Jinah. Wah, artiné rambut sedana. Bok pis. Bok on kali pis né. Bungut jenis sing. Aduh, bapak kedonton-nonton lu ngomong. Lu ngomong, Pak, tuh, cara cang. Tuh, né makaco tuh. Bok kunci lu ngomong. Oh. Bok, sing, wah, mau bawa besik tuh. Lu. Ijané mau bawa besik. Bong baju, bong dani, bong lak. Aing, aing. Aduh, cara cang. Gini nih, Bang, gini nih. Gini, gini, gini. Ada nih ci kelawan cang sih gitu. Ijo, ijo. Ada nih di jagat tanpa sangsangan. Oh. Ngiring Dani Sang Prabu. Raksasa. Sunu, Bu Sunu. Tuh, Sunu ke Sunu nih tuh. Adi Sunu, Sunu. Sunu, Bu Sunu. Sunu. Sunda. Sunda. Bu Sunda. Upa ke Sunu. Ah, cuma pringsut ah, man, ayas kan aing ini. Kejang mun si penganggo nih. Ini pun uli Bangli. Heh, pian buduh. Ih, apa orang ciu di Bangli, cang bangga, cang orang ciu nak buduh. Bangga, Ci. Bangga. Apa kebanggaan, Ci? Ih, cuma Bangli yang mau menampung orang gila. Lelena. Ada di Bangli, saya ada gila. Ada gila Karangasem, Klungkung, Negara. Terus ya, kok sama di Bangli? Apa ada ke Bangli? Oh, iraga nampung lo kan? Oh, nampung. Oh. Apa nak besik ada rumah sakit jiwa di Bangli? Nah, Bangli nak buduh-buduh. Jadi gini, kan? Pang sing ngalan kaset, apa ci kelawan cang, orina pang tangkil dari Sang Prabu. Jadi tangkil ini. Apa ya ada baos nih? Oh. Lah tangkil. Rab dabang, rab dabang. Ah, ngoyong kan ini masih dilah kan ini, wé.